Bapo si Joseph rohani haka anggina. Alai mabiar do aka haka anggini si Joseph dumate ama nasidai aka nina nasidama. Ati tung beha di hosom si Joseph kita mau gabe di pasudol kita sude naroa na itabaheni tu ibana. Jadi martona ma nasida tu si Joseph ninna. Kata ni amatta tu hami tagan somate dope ibana. Songono ma dok kamu tu si Joseph. Say marbamuati maroham dihajahaton ni haka angkim dohot di dosa nasidai. Aitung narwado na binaken nasidai itu kok. Ope say marbamuati maroham dihajahaton ni akan naposo ni debatani amat tai. Alai tangis do anggo si Joseph dung didok nasida somoni tu ibana. Dungi lago dohot aka kaka angginai marsinggang manasida tu jolona aka ninama. Idama hamion naposom maham. Dungi nina si Joseph madok nasida. Unang hamu babia. Ay ida guru di debatado nangaw najak donian tututa gini rohamuna do pakau alai nadinggad do kapatian di bagian debata patupahon songon nani ida muna sadarion lako panguluhon bangso na bolon bisido anggo sahak ni pajakahon di tonto. Udah Tuhan na ginagolongan di bagasan Kristus Jesus. Jojo kita magbigay hata manang padohan na madok. Berani karena benar, takut karena salah. Berani karena benar, takut karena salah. Saya dilele halinu do iba. Molo memang adong binahen aka ulaw na jahat. Manang ulaw nasa. Apalagi mana do podok. Alanido, molo pajuk pagiba, tulungan na binakan selana kita membuat rasa bersalah kepadanya, kita membuat satu perbuatan yang tidak baik kepadanya, molo pajuk pagiba tu ibana bukan rasanya. Dikejar bayangan tu iba. Pintu tubuh do di bagasan pikiran di bawah. Sedi hari dan purun ni mana mau balik di mulut salat ni bang. Sedi hari bala sonon nama tuau hajahaton na hubageni tu iba. Sedi hari lapor honon nama autu polisi. Sedi hari pamasukon nama autu penjara. Sedi hari maibana balas dendam tuan. Kan hidup narong di bagasan pikiran tak? Kenapa itu muncul? Karena memang kita selalu dikejar rasa bersalah atas apa yang sudah kita lakukan. Namanya itu namasa. Itu natarida di pikiran, di ngolu ni hara anggini si Joseph. Takas ni tapo to songo dino parmulu ni si Joseph. Mangipuru do akahagana ala ana hasia ni amana do. Mangipuru do nasida. Apalagi dum di patorang dum di dok si Joseph ni bina itu amanai. Ujung nagabe ipikir rohan nasida do anak tohon. O gabe sainga do otulita. Dei do na dibaga sa pikiran dia ka akhir. Ujung na masaka manasida nan babunuh ibana. Ale Roma kakana unang pula dagumi. Alay? Dagedis. Hido mangina, kamu tuh sejarahna. Ibu nasida maibana tu pasta. Tuponi digadis matu halak media. Tuponi digadis halak media maibana tu si Potifar, itu kan? Nah, dengan dunia tikini parmulyo. Bagak depan kalian Jona. Las dorohan si Potifar mamerangi pana alay. Adomo sa persoalan na dulu.
Alani do boy mah kalau di si Josepon, do bonon sudah jatuh ketimpa tangga. Ngasangan yang naik ibadah itu sudah tangga. Alani neng gani aka ulau na. Kolom rohani si Potifar mida ibadah. Alai. Ahado na dapat na. Margite pangalago ni inat tadi si Potifar. Terus nagabe diputar balikkan hal yang sebenarnya tidak pernah terjadi. Gabe masuk ke ibadah tuh penjara. Ale par-par-bue do. Sudah jatuh ke timpa tangga nak kibido. Ale adong muse pepatana asing. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang. Idong nama sa di bolu ni si Joseph. Nampe dia ibana satokin aka hapor supon. Nampe dia ibana hapariron siyan aka hana aka anggina di fitnah ibana, di tonga-tonga, di bagas di Spotify, di penjara ibana, ala di ulau naso di ulai ibana, alai ala na toktondo ibana, mengucat de tutukan de batang, ala molotumpe, dia do ibana kakapur supon, akahaparironi, dia tidak sedetik pun, dan meret ibana siang, de batang. Dia tidak pernah menyesali keadaan yang terjadi dalam hidup. Songoni karasna, songoni hacik di pabahena niya kakakana dawat anggina. Sebenarnya, ketika dia sudah berada di tengah-tengah kerajaan Fir'aun, alana berhasil do ibana, gabe lomoro kami raja, Farao memberi ibana, dia diangkat menjadi orang kepercayaan. Dan dia menduduki jabatan yang tinggi di kerajaan. Dia bisa melakukan apapun. Dan dia juga bisa membalaskan dendamnya sesungguhnya. Dengan kekuasaan yang dia miliki, hagogon nadong di ibana, posisi nadong di ibana hadita, di harajau di istana, ni Raja Farao, na boleh do ibana mamalah susah nunggu. Apalagi hati-hati, masa do, halio, om. Kamu katakan lagi nabolongan. Namun Joseph adalah tetap Joseph na rendah hati dan gabe lupa kacang akan kulit. Tuguru hapur siona tutuhan di mata nampe dengan posisinya nampe baga kulaona alai dumbi ida ibana nakisomona tajanga ditulpuk tahun. Ida ibana ro si anak keluar dedau mangidok ka pangurumbiyon termasuk mah hanga angginai dung di ida ibana ha angginai pintor tubuh do kerinduan hatinya sasitongna ikong merlujung do ibana lako makau kala anggin karena begitu besar rasa sayangnya kepada mereka alai baliksa nasida do nagabe dilele halimuna. Alani do manginang pintor di do nasida do nakit imana tajahai di do ibana martona manasida tu si Joseph ninna hatani amat tatuhami tagan somate do pe ibana. Ino kan gabe isi dalian di nasida lahu pasahat tu si Joseph lahu makata itu si Joseph siya nahata nasidai tarida do nadigo hibiyar do roka nasida. Dan perjumpaan mereka dengan adiknya mereka sudah siap. Kalau tabahasawan di kondisi ta atau yang mulai kondisi mahita mate lok mamate di tangan naman. Kan itu tidak kondisinya. Nah jadi ini ang si Joseph hati-hati. Dipakai nasida do, to nani amanai. Asa dalam nasida bang hidup pangurupiyo. Sekaligus lapa sahat to nasida panol solio ni Tuhan nasida terhadap apa yang sudah mereka lakukan kepada adik. Nasida. Apapun resikonya, ahape konsekuensi, na ikut dia dominasida, na ikut si calon nasida, sian adik naik, markiti akka pabahena,
Nang hea di ulah nasida tua adik nai mereka sudah siap apapun yang terjadi. Ada ya hado di ibadah. Dumbido akah hangginai naposong mabaik kami. Kami siap menjadi pelayan. Dia lusi iba nama punak kamu bagian. Ai ija guru di debatado nana. Ija guru di debatado nana. Amaninang nanang dokolong si Joseph tukar angkina. Naparjolo. Saya tidak pernah memutus tali persaudaraan. Mana sungguh dia di pabay na muda. Saya adalah tetap adik. Ay dokon hatan halabat ako. Kau na jorok do masih ososan. Kan itu akan marang gitu kita. Dia tuh gabe masih ososan. Kau na dia ikon na marang ang hido na jojo berbeda. Alay beda-beda kolong doi. Dia tuh boy akan amarang-amarang dipisahkan berbeda pedasida berbeda bola pedasida rupanya mulu dari dang boy di sirang so dia kata kocarana itu na di bagasan pikiran di si Joseph manang mau HP hahak kudu kamu angki kudu kamu kita itu adalah bersaudara itu na perjolo na di paimoti mana. Kita tidak akan pernah dipisahkan oleh apapun. Alami unak kamu dia. Nah padua nanang dokononna guru di debatado saluhut parmoluna. Lapatan na songo dia pege jam nasida, songo dia pe pabayaran nasida di hapor si Jose do sudah diatur kona dia tuh debata sudah ha. Nanang masa di bagasan moluna. Asura mah. Asura dan songoni dibayang hal angginai, kemungkinan dia tidak akan mendapatkan posisi seperti yang sekarang ini. Kan itu, kemanginan. Las itu nenek tapur si di bagasan mulutnya. Mulut tumpe, tado biar kana mau akan nama saikora Jumat tadoi, itu kan punya rencana yang besar dalam hidup saya. Seandainya saya tidak seperti ini dulu. Mungkin seandainya saya tidak menderita, mungkin saya tidak akan pernah sukses ini. Berarti nenek lagi bersakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Artinya tung dihaposi si Jose do akan namasa di bagasan parpoluona, siap tangan di debata, buru do di debata do namasa di bagasan moluna. Ala tidak kia di sosoli ibadah nama saya di bagasan moluna. Ala tidak kia di bagasan pikirannya merencanakan sesuatu hal untuk membalaskan dendam atas apa yang sudah dilakukan oleh kakak antinanya. Holong nasihat di bataido nasihat toktong suan di bagasan roha. Terus tido kata di debata unang balosok kamu najab balos nih najab. Udah itu kata lagi na golongan di bagasan Kristus Yesus. Topik hari Minggu atas mengajar kayak kita unang kamu mangupin. Unang kamu bangun. Ada jojo do kita ke Holland. Tahu madok do kita unang kamu mangupin. Mulu mas ay rupani di bagasan ngolutahan ada ngolutan. Jumpang di anorak. Samping kolan, baju pangditanon narara. Artinya tidak akan pernah ada perdamaian. Manang bo hape, jangan mulu somonido ka mga kainang, na adong nalogo di bagasan pikiran itu pasti akan secara tidak langsung kita wariskan kepada anak cucu kita. Mulu somonido pikiran kita, tidak akan pernah jumpang na, naidok naik hadang itu. Jumpan manang HP. Ibaga sa borgino untuk takas do. Dia cari di pairot hatani di mata kita salubut. Sarupa do kita dus do kita salubut dan dia lupa di kita. Karena itu tidak ada hak bagi kita untuk menghakimi orang lain.
oleh di bata dona tu membayar patu pahon penghakiman. Ala di bata dona manopatita di bata do hakim hari. Anggua kajoma songon kata gay akhir udah ujung-ujungnya duit hidup kan mahanang hidup pun hukum itu bisa dibeli ima hidup kocor mah HP hukum itu tidak bisa dibeli hukum itu sebenarnya harus ditegakkan manang HP ale adong mah kacor mana jahat gabe di putar balikkan yang salah bisa menjadi benar yang benar bisa menjadi salah mata itu ingat kurang makan peristiwa pada di bata do hakim dan ahli jaladang mamereng rupa di mana alami masih aja kita jadi mulu misi Joseph dia bisa menegakkan keadilan dia laki bisa dia guru dia udah guru di mana ada dan guru dia dapatannya dia sudah tahu bahwa Allah mempersiapkan dia bukan hanya untuk menyelamatkan satu bangsa lain sudah kau bangsa manang home na berga dipakai debatado ibana perpanjangan tangan di debatado ibana ubaina ikko jolo dia do ibana kasih tahu no gabe mabola si roha ibana gabe mabuah pasu-pasu ibana di pasu-pasu di bata ibana asa gabe pasu-pasu so moni do nang ngolu tamanga kainan na kinakolo tumudang do beragam do cara di debata di patu pa debata di bagasan parmolumota dak ya boy ta pikiran aku mau belum suku majuamu iya do di rencana hok kamu neng saat kamu tu banyak lampungo iya do dipikir lo kamu na angwa no marumur rasaw iko di banyak lampu gua nah kita na boy memikir satu sih so kami misalnya tempat pelayanan dak ya humo Tuhan misalnya aku tahun ini akan ditempatkan tempat ini ya harus ini alay mana HP mana songo dia pe lunga dia tuh mau dimatai jalan ikut tahap mulia tuh komai mana songo dia pe namasa di bagasan par mungkin ketika kita merantau berangkat pergi di tangian di bagasan tangian sebona pasukin berangkat kita tuh perserahan lau kita dah tapak sao di keputusan nau minta ada tusido cita-citaku tusido anak-anakku HP saya tapak sao nape saya akan haji dona kahilala rumah di mata adong mana masa di mata gitu kan sama si Joseph adong mana masa di mata tuh kita gak bisa mahita tuh sadaingan sah maham tuh badar lakuon tapi di sondo nung gak di parade di mata pasu-pasu lahota pakai tanik mati di bagasannya. Ini kan ini hidup si Joseph ini. Dia guru dia sudah guru di debata dosa. Tapi bukan guru tahun guru di debata. Jadi lanikon tamarade guru rohata. So dia pedi batu pada debata guru tahun. Iko sama si Joseph do kita tetap percaya kepada tuntunan tangan. Mangi umuse dan kirim dendam di bagasan holu di si Joseph ala bunga ala di boto ibana do di batanga parjolo maka holong ibana jalana do hak nalaho manguhumi haha agina songoni do parjolo di hak holong di batang kita alani dan ada alasan kita untuk tidak mengasihi orang. Namangi umuse unang pamurah-murah kita, unang pahatop-atop kita manghumi dengan kacau. Karena belum tentu apa yang kita lihat itu benar terjadi. Kalau niya manginang, dipasu-pasu di bata maparmulot tas tongos di Joseph. Dipasu-pasu kita, gabi pasu-pasu mahina muse, iyaka umalian. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho di ropakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tu toddi munabi